Aduh, ayamku sakit CS. Tapi jangan takut, mari kita bikin ramuannya. Ayamnya sakit semua, sambil ngorok kita bikin obatnya CS. Ini obatnya, bahan-bahannya ada serai, kunyit, jahe, temulawak, bawang putih. Oke, sebelum itu kita bersihkan dulu. Sudah dibersihkan, kita parut dan hasil akhirnya seperti ini. Oke, kita rebus sampai mendidih CS, sampai benar-benar mendidih ya. Jangan lupa ditambahkan garam dapur yang kasar.